Khatkhati Police Station angkang Khatkhati SBI athengno National Highway thamke resir ke braikom sai khe hin pen towar pi kiri tarlip asai ke dengahut jakhong ni phai ingkore sir kep anikang sam por phai hini malom honthi meme abai along khangdun si kiri tarlip asai dengdun bangso kiri tarlip asai ke deng pona hut duma hom longpon lo kelong pona duma hom along pen gramin koira trokra togbor pho hinia heroin longpon heroin kelong pon lok abai a number lake AS12AA3075 lapen keveka bang Morigaon district Lahori Ghat amikar Guljar Hasan artaning kaning koira troka phansatami raikom sai khe hin pen nep ingnang pon cheklo Lesson thak puthot arnikang sampor phai ke thomra achitim apor malom Lahori jana habar malom braketor ke nam bom pu joy pen bertalong ti Khatkhati police atum Lahori jana habar kirika kuruka sai deng ponlo Lasahud Golaghat district Hatipur Asor Inut Rajalia Sopo Firdaus Ali artaning kaning koira troka phan kakuruk dunahut ari deng pen duma hom longpon lo kelongpon a duma hom along pen drugs gram in koira togbor sir kep an longpon bangso long kacherap duna bangpu Lahori jan Chaudhary building along pen si kenam pon pusi chithan Lapalong ni adim pen kelongpon drugs pangrum pet grams dikebra troxira togbor pli hini anaphai longpon lo News report KTB News